I rāpoi atu ngā māngai ā-iwi ki Te Whanganui-ā-Tara i te rā nei, ki te wānanga i te pātai me pēhea rā te kāwanatanga e anga whakamua ai i roto i ngā take mō te wai, whai muri iho i ngā whakatau i puta ake i te Rōpū Whakamana i te Tiriti o Waitangi. He hui rangatira tēnei i karangahia ai e te Minita i ngā Take Māori e Pita Sharples, i reira hoki a Peata Melbourne. I aukatihia mai nā kairīpoata mai te hui, heoi i tae te tini o nā māngai ā-iwi, nā kaikerēme me te Minita mōna Take Māori i mua i tana hui me te Pirimia ā te pō nei. Ko taku hiahia kia whakawhiriwhiri ngā kōrero e pā ana ki te mana o te iwi me te wai. Māori Party has a very important role to play, it's in government and no one else's, with the Prime Minister. Koinei te wā tuatahi i hui ai nā kaikerēme katoa. me ngā māngai ā-iwi ki te āta wherawherahia ā rātou whāinga mō ngā take wai kātahi ka whakatakotohia ki mua i te kāwanatanga. Me hui tātou te kanohi ki te kanohi, te rangatira ki te rangatira. I runga i tērā i whakaae mātou kāore mātou e haere ki te whare kōti, ki te raipiuna rānei. Te hiahia mā mātou, mā te kāwanatanga, kia ū Ēnei o ngā tikanga o mātou, mō ngā uri whakatupuranga nei. They are not applications, claims that have just arrived in an opportunistic fashion. They've been here a long time and ignored for a long time. He hui i karangahia e te Minita mōna Take Māori, whai muri ake i te tono a te Kāwanatanga ki te Rōpū Whakamana kia kakama te whakahoki mārama mō wā rātou whakatau. He mahi takahi te mana o te Tribunal e kōrero ana te Kāwanatanga ki a rātou. ā, me, me whakateretere haere i tō koutou ripōta, nē. Ko te tirohanga ki te hoko, ana, he aha rā te hononga i waenganui i ngā take e rua, arā, ngā, ngā mana ā-Tiriti, ā, me ngā take hokohoko nei, he aha, he aha rā te takahitanga i, ā, ngā pūtake me ngā mana wai. Nō reira, kia puta te ripoata a te Rōpū Whakamana hei te mutunga o tēnei marama, Ka mōhio mā wai te mahi e tau. Peata Melbourne, Te Karere.